Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yieqv mbuo dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fuc Orn ih hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, goux jienv dauh dauh mienh muoz doic, bun mbuo maaih baengh orn nyei yiem. Tov Singx Lingh yaac dorh mbuo ih norm hnoi mbuo daaih juangc jienv daaih hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 29 zaang. Yie oix gorngv taux naaiv zaang gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor. Siou naaiv nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Gaa^laa^tie 6 zaang 7 taux 8 yiemc. Yiem naaiv zaang jiez gorn mbuo buatc Yaakopv zoux waaic sic. Yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou naaiv fiev daaih weic Giduc Mienh. Mv baac se benx Ziouv nyei leiz weic gitv-gitv lungh ndiev nyei mienh. Naaiv gengh zien haic yiem mienh nyei maengc. Meih zuangx ga'maeqc, meih siou ga'maeqc. Meih zuangx buic, meih ziouc siou buic. Meih zuangx saax^li mbiauh, ziouc siou saax^li mbiauh. Yiem Ging-Sou nyei nyungc zeiv, Faalo nyei nyungc zeiv, daix Hipv^lu Mienh nyei dorn. Nqa'haav fin-mienh daix Faalo nyei dorn. Aa^hapc daix Naa^mbotv weic laaix jaav douc waac mienh, juqv mbiec ninh nyei nziaamv. Tin-Hungh fungx Ziouv nyei douc waac mienh, E^li^yaa, mingh lorz Aa^hapc yaac gorngv, Juv hnangv haaix nor mbiec Naa^mbotv nyei nziaamv, juv yaac oix hnangv wuov nor mbiec Aa^hapc nyei nziaamv. Naaiv deix sic gengh zien cuotv daaih doix nzengc. Ndaawitv buatc naaiv deix sic gengh zien nyei yiem ninh nyei maengc. Ninh duqv zoux hniev haic nyei zuiz, se hienx mienh nyei auv yaac daix mienh. Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, mv baac ninh oix zuqc siou dongh ninh zuangx njiec nyei nyim. Ninh nyei sieqv zuqc caa, ninh nyei dorn zuqc mienh daix. Liemh jienv Baulo yaac gorngv taux naaiv deix zien leiz. Ninh buatc mienh longc la'bieiv zong Saa^te^fen daic se horpc nyei. Nqa'haav mienh zorqv Baulo cuotv ga'nyiec ziqc Litv^daa Mungv mingh, zorqv la'bieiv zong ninh, yaac guangc ninh yiem jienv wuov, bun ninh daic. Yaakopv benx nyungc zeiv yiem maiv goiv yienc nyei leiz. Yaakopv ei jienv ninh guai haic nyei za'eix longc ninh nyei maengc. Ninh ceng-hlo ninh nduov mienh. Ninh se longc waaic nyei za'eix weic bun ninh oix zoux nyei duqv zoux ziangx. Ninh haiz buangv hnyouv taux ninh guai haic nyei jauv, mv baac ninh oix zuqc siou dongh ninh zuangx nyei. Yiem naaiv zaang Yaakopv cuotv Mbetc^en liuz, aengx cuotv jauv mingh. Nqa'haav ninh aengx daaih taux Haalaan. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv daaih taux Haalaan yiem naaiv 29 zaang 1 taux 3 yiemc. Yaakopv aengx gan jienv jauv mingh taux dong bung mienh nyei deic-bung. Yiem wuov ninh buatc norm wuom-kuotv yiem lomc-huaang gu'nyuoz, maaih buo guanh ba'gi yungh bueix jienv wuom-kuotv ga'hlen, weic zuqc goux yungh nyei mienh zaangh naaiv norm wuom-kuotv nyei wuom bun yungh hopv. Buang jienv wuom-kuotv wuov kuaaiv la'bieiv yaac hlo nyei. Zuov guanh guanh ba'gi yungh taux nzoih, mangc yungh nyei mienh ziouc nzien nqoi la'bieiv, zaangh wuom daaih bun yungh hopv. Hopv liuz, ninh mbuo aengx zorqv wuov kuaaiv la'bieiv gomv jienv wuom-kuotv. Yiem naaiv norm deic-bung mbuo buatc wuom se gengh longc jienv haic. Weic zuqc ninh mbuo nyei deic-bung maaih ziex norm dorngx wuom maiv gaux longc, oix zuqc goux mangc jienv. Lungh hnoi zanc oix zuqc koi weic zuqc longc la'bieiv guon jienv wuom-kuotv nyei. Liuz dauh dauh mienh cingx haih cie wuom daaih bun ninh mbuo nyei ba'gi yungh. Dauh dauh mienh longc liuz wuom oix zuqc guon jienv wuom-kuotv hnangv loz wuov nor. Yaakopv daaih taux ndaangc ziouc koi nqoi guon jienv wuom-kuotv wuov kuaaiv la'bieiv cuotv. Ninh se ceng-hlo haic. Da'feix taux da'hmz yiemc. Yaakopv naaic gaax goux yungh nyei mienh, Gorx-youz aac, meih mbuo yiem haaix daaih? Ninh mbuo dau, Yie mbuo yiem Haalaan Zingh daaih. Ninh aengx naaic gaax, Meih mbuo hiuv duqv Naa^ho nyei fun, Laa^mbaan nyei fai? Ninh mbuo dau, Hiuv nyei oc. Ninh mbuo hiuv duqv Laa^mbaan nyei, mv baac Yaakopv maiv hiuv duqv ninh mbuo. Yaakopv oix hiuv duqv ninh mbuo. Da'luoqc taux da'cietv yiemc. Yaakopv aengx naaic gaax, Ninh longx nyei saah? Ninh mbuo dau, Ninh longx nyei. Wuov ni, ninh nyei sieqv, Laasen, dorh jienv Laa^mbaan nyei ba'gi yungh daaih aqv loh. Yaakopv naaic gaax ninh mbuo, Ih zanc mba'hnoi corc hlang nyei, maiv gaengh taux ziangh hoc horngc yungh nzuonx. Meih mbuo weic haaix diuc maiv zaangh wuom bun ba'gi yungh hopv, aengx bungx ninh mbuo mingh nyanc miev? Yaakopv daaih taux naaiv norm deic-bung liuz, ninh naaic wuov deix, Ninh hnangv haaix nor haih bun wuom ninh nyei ba'gi yungh? Liuz ninh mbuo oix hnangv haaix nor zoux? Naaiv se benx ninh nyei eix leiz. Da'betv yiemc. Ninh mbuo dau, Yie mbuo maiv haih hnangv naaic zoux. Yie mbuo oix zuqc zuov guanh guanh ba'gi yungh daaih nzoih, cingx nzien nqoi la'bieiv zaangh wuom bun yungh hopv. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv buangh Laasen. Da'juov yiemc. Yaakopv caux naaiv deix mienh corc gorngv jienv waac wuov zanc, Laasen yaac horngh jienv ninh nyei die nyei ba'gi yungh taux daaih, weic zuqc ninh goux naaiv deix yungh. Laasen benx m'sieqv dorn, ninh goux ba'gi yungh yaac goux yungh. Naaiv se benx wuov gitv lungh ndiev nyei sieqv dorn nyei gong. Da'ziepc yiemc. Yaakopv buatc ninh nyei maa nyei gorx, Laa^mbaan nyei sieqv, Laasen, horngh jienv Laa^mbaan nyei ba'gi yungh. Ninh ziouc mingh wuov wuom-kuotv, nzien nqoi la'bieiv, zaangh wuom bun ninh nyei domh nauz nyei yungh hopv. Yie maiv hiuv duqv haaix dauh heuc ninh tengx cie wuom daaih bun Laa^mbaan nyei saeng-kuv. Mv baac ninh tengx. Yaakopv maiv ei jienv ganh dauh nyei leiz zoux. Ninh ganh cuotv leiz weic bun ninh ganh. Naaiv se benx ninh nyei maengc, daauh dangh se hnangv naaiv. Ninh duqv hoqc hiuv taux longc jienv nyei jauv-louc camv nyei. Ninh nyei domh nauz Laa^mbaan njaaux ninh. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 11 yiemc. Zaangh liuz wuom, Yaakopv zom Laasen nyei hmien a'hneiv gau, siangx nyiemv nyei. Daix zuqc Yaakopv daaih go haic, daix zuqc ninh haiz ndoqc nyei. Dongh ninh buangh zuqc ninh nyei muoz-doic wuov zanc, ninh haiz a'hneiv haic siangx nyiemv nyei. 12 yiemc. Ninh yaac mbuox Laasen, Yie zoux meih nyei die nyei cien-ceqv, se zoux Le^mbe^kaa nyei dorn. Laasen ziouc tiux nzuonx mingh mbuox ninh nyei die, Meih samx mangc nyei fai? Ninh heuc ninh ganh, Yie zoux meih nyei die nyei cien-ceqv. Wuov gitv lungh ndiev se gorngv benx cien-ceqv nor se haiz zuoqc nyei. Mbuo aengx mangc Yaakopv buangh Laa^mbaan yiem naaiv 13 yiemc. Laa^mbaan yietv haiz gorngv ninh nyei muoc nyei dorn, Yaakopv, daaih, ninh ziouc tiux jienv mingh zipv, qam jienv zom, yaac dorh jienv nzuonx biauv mi'aqv. Yaakopv gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc bun Laa^mbaan muangx. Yie hnamv daaih daix zuqc Yaakopv se gorngv waac camv nyei. Daix zuqc ninh gorngv taux ninh guv guaix nyei jauv, yaac duqv ninh nyei gorx nyei sung gouv daaih, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, yaac gorngv taux ninh guai nyei jauv. Daix zuqc ninh aengx gorngv taux yiem Mbetc^en ninh bueix muonz wuov. Yaakopv gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc bun Laa^mbaan muangx. 14 yiemc. Laa^mbaan ziouc gorngv, Meih za'gengh caux yie juangc nziaamv-fei nyei mienh. Yaakopv caux Laa^mbaan yiem yietc hlaax nyieqc. Laa^mbaan buatc Yaakopv se benx ninh nyei fun, ninh ziouc gorngv, Meih za'gengh caux yie juangc nziaamv-fei nyei mienh. Meih gunv caux yie yiem aqv. Yietc hlaax nyieqc jiex mingh, Yaakopv maiv duqv zoux gong, weic zuqc benx ninh nyei fun. Yiem go nyei daaih, ninh daaih mangc domh nauz. Yie hnamv daaih Laa^mbaan hnamv daaih gorngv, ninh ziangh wuov bun wuov Yaakopv henh henh nyei yiem, ziangh wuov maaih dorngx yiem, ziangh wuov nyanc hnaangx hnangv. Naaiv douc ziangh hoc Yaakopv se caux Laasen zuoqc nyei. Daaix zuqc Laa^mbaan mangc jienv nyei, Yaakopv yaac maaih hnyouv bun Laasen. Maaih ndorm naaiv deix jauv-louc cuotv daaih. 15 yiemc. Laa^mbaan gorngv mbuox Yaakopv, Meih maiv dungx hnamv laaix zoux cien-ceqv muoz-doic oix zuqc baeqc baeqc tengx yie zoux gong. Meih oix longc gong-zinh mbu'ziex gunv mbuox yie. Laa^mbaan naaiv dauh domh nauz gengh guai, maiv maaih haaix dauh gorngv taux zoux gong. Yaakopv maiv duqv zoux gong hnangv naaic, ninh nyei domh nauz ziouc longc longx haic nyei za'eix gorngv, ninh maiv ziangh wuov longc Yaakopv nyei qaqv hnangv, ninh oix bun gong-zinh Yaakopv. 16 yiemc. Laa^mbaan maaih i dauh sieqv, sieqv-hlo heuc Le^aa, sieqv-faix heuc Laasen. Yiem naaiv mbuo buatc Laa^mbaan aengx maaih dauh sieqv heuc Le^aa. Laa^mbaan samx mangc ninh nyei fun oix Laasen. Yiem naaiv mingh naaiv yiemc gorngv gorn-baengx bun mbuo hiuv. 17 yiemc. Le^aa nyei m'zing maiv nangc njang. Laasen aeqv, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic. Laasen ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic haic. Le^aa nyei m'zing maiv nangc njang, se maiv nzueic. Laa^mbaan maaih i dauh sieqv, zeiz nyei, Yaakopv hnamv Laasen. Mbuo buatc taux Yaakopv leih ninh nyei biauv, leih ninh nyei die maa mingh caux ninh nyei domh nauz yiem. Liuz ninh buangh zuqc Laasen, ninh yaac gengh daaix hnamv haic wuov dauh sieqv, weic zuqc Laasen se ziangh duqv nzueic yaac ziangh duqv guai nyei. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv laengz zoux gong weic duqv Laasen longc. Yiem naaiv 29 zaang 18 yiemc. Yaakopv hnamv haic Laasen ziouc gorngv mbuox Laa^mbaan, Se gorngv domh nauz laengz bun meih nyei sieqv-faix Laasen yie nor, yie laengz tengx meih zoux 7 hnyangx gong. Mbuo buatc taux gorngv Yaakopv za'gengh hnamv haic Laasen. Ninh laengz zoux 7 hnyangx gong weic oix duqv Laasen benx ninh nyei auv. Laa^mbaan hnangv naaiv gorngv, Yaakopv maaih jienv za'eix yiem ninh nyei hnyouv nyei. Laa^mbaan hiuv duqv Yaakopv hnamv Laasen. Hnangv naaic ninh hiuv duqv Yaakopv nyei waac-dau, hiuv duqv Yaakopv oix longc haaix nyungc benx gong-zinh. Yaakopv zoux gong 7 hnyangx weic oix duqv longc Laasen. 19 yiemc. Laa^mbaan gorngv, Bungx bun meih se gauh longx bungx bun ganh dauh. Hnangv naaic, gunv caux yie yiem aqv. Laa^mbaan nyei waac-dau se duqv nyei. Jiex mingh wuov yiemc duqv gorngv taux Yaakopv longx nyei sic. Yiem gorn naaiv douc ziangh hoc buatc ninh zoux nyei sic se longx haic, weic zuqc ninh hnamv Laasen. 29 yiemc. Yaakopv tengx ninh nyei domh nauz zoux 7 hnyangx gong weic bietv Laasen. Ninh hnamv haic Laasen ziouc haiz hnangv ih ziex hnoi hnangv. Laa^mbaan zoux bun Yaakopv zoux gong kouv haic. Juangv nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc nyei ziangh hoc, ninh yaac oix zuqc zoux gong. Mv baac ninh zanc-zanc jangx taux Laasen. Ninh haiz duqv buangh Laasen nyei ziangh hoc se yiem ninh zoux gong kouv nyei ziangh hoc jiex liuz. Ninh gengh hnamv haic Laasen. Naaiv se mbuo buatc taux maaih hnamv yiem Yaakopv nyei ziangh maengc. Ninh hnamv haic Laasen, 7 hnyangx se haiz mv nangc lauh, weic zuqc ninh zoux jienv gong mingh ninh yaac jangx jienv Laasen mingh. Ninh jangx taux Laasen ninh yaac maaih qaqv haih zoux gong. Mienh muoz aac, mbuo nyei maengc naaiv gengh zien nyei. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, se gorngv mbuo maaih hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac haiz maaih baengh orn nyei zoux, haiz zoux yaac haiz muonh nyei, yaauc nyei, yaac maaih hnyouv qaqv nyei zoux. Mv baac se gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo mv maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc, haiz hnangv jangx mienh aapv mbuo fai mienh zunc mbuo fai nor naaiv, mbuo zoux deix gong yaac mv yaauc, zoux deix mbuo ganh yaac mv maaih baengh orn, mv maaih henh hnyouv, mv maaih njien-youh la'haaix. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc maaih hnamv nyei jauv. Mv gunv mbuo zoux gong bun Tin-Hungh, zoux gong bun domh mienh fai ni, bun hmuangv doic fai ni, bun fu'jueiv fai ni orqc, mbuo se gorngv mbuo maaih hnamv, mbuo yaac haih maaih qaqv, mbuo yaac maaih baengh orn nyei zoux duqv nyei orqc. Hnangv naaic mbuo aengx mangc borqv jienv mingh yiem naaiv 21 taux 22 yiemc Ging-Sou gorngv, Yaakopv gorngv mbuox Laa^mbaan, Ziangh hoc buangv aqv. Tov bun yie nyei auv yie, weic bun yie duqv bieqc mingh caux ninh bueix. Laa^mbaan ziouc mbenc cing-jaa hnaangx, cingv wuov norm dorngx nyei zuangx mienh daaih. Mbuo aengx mangc taux Yaakopv zuqc nduov bun ninh longc Le^aa. Samx mangc Laa^mbaan zoux nyei sic yiem naaiv 23 taux 26 yiemc. Mv baac wuov muonz Laa^mbaan fungx ninh nyei sieqv, Le^aa, mingh bun Yaakopv. Yaakopv yaac caux ninh bueix. Laa^mbaan aengx bun dauh ninh nyei nouh beiz, mbuox heuc Sinx^baa, zoux Le^aa nyei nouh beiz. Taux lungh njang, Yaakopv zieqv duqv se Le^aa, ziouc mingh doix Laa^mbaan gorngv, Meih weic haaix diuc hnangv naaiv nor zoux bun yie? Yie tengx meih zoux gong bietv Laa^sen maiv zeiz? Meih weic haaix diuc pienx yie? Laa^mbaan dau, Ziux yie mbuo yiem naaiv maiv maaih leiz bun sieqv-faix dorng jaa ndaangc sieqv-hlo. Yiem wuov gitv lungh ndiev gorngv taux dorng jaa nyei jauv se siang-mbuangz zuqc buang jienv hmien ndipc nzengc, mangc mv buatc yaac zieqv mv duqv gorngv benx haaix dauh. Mbuo buatc gengh korv-lienh haic Yaakopv. Ninh duqv zoux gong kouv gorx, ninh yaac longc liuz 7 hnyangx zoux gong gengh lauh nyei. Ninh zoux gong kouv mv baac weic ninh maaih lamh hnamv gorngv taux buangv 7 hnyangx ninh duqv Laa^sen benx ninh nyei auv. Maiv duqv buatc caux ninh dorng jaa wuov dauh sieqv nyei hmien. Naaiv se zinh ndaangc se mv gaengh duqv buatc mv baac gorngv ninh mbuo leiz hnangv naaic se oix zuqc dorng jaa, se buang jienv hmien, se mv bun buatc hmien. Zoux gorx zuov taux lungh ndorm mingh, naaiv se benx Le^aa, maiv zeiz Laa^sen. Liemh zeih hiuv duqv ninh zuqc nduov, ninh gengh jangx zuqc ninh nyei die. Zinh ndaangc ninh nduov ninh nyei die gorngv benx ninh gorx. Weic naaiv cingx daaih bun ninh oix zuqc cuotv biauv. Tin-Hungh maiv zipv ninh zoux nyei sic. Yaakopv da'eix zoux benx ninh nyei gorx. Zien-zien ninh se benx youz. Ih zanc ninh hnamv daaih ninh duqv nziex wuov dauh longc zoux auv, mv baac ninh duqv longc dorc wuov dauh. Naaiv se benx waaic haic nyei sic bun Yaakopv. Bun Yaakopv nor hnangv daix mienh nor. Mv baac samx mangc Laa^mbaan domh nauz maiv hietv hnyouv. Laa^mbaan se liouc haic taux naaiv deix jauv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc taux gorngv zinh ndaangc Yaakopv ninh zuangx haaix nyungc, ih zanc ninh duqv siou wuov nyungc. Zinh ndaangc ninh nduov ninh nyei die gorngv ninh benx Esaau. Ih zanc mv baac fih hnangv nyei, ninh nyei domh nauz aengx nduov ninh. Ninh hnamv jienv gorngv ninh oix duqv longc Laa^sen. Liuz zoux gong kouv, zoux gong lauh nyei, mv baac nqa'haav ninh duqv dorng jaa se mv zeiz benx Laa^sen, se benx Le^aa, se dongh ninh mv hnamv wuov dauh. Naaiv se ninh jangx zuqc zinh ndaangc ninh nduov ninh nyei die nyei jauv. Hnangv naaic mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv njaaux taux mbuo, se gorngv mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo yaac haih siou wuov nyungc, mbuo yaac oix zuqc siou wuov nyungc. Tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz, mbuo zuangx haaix nyungc mbuo haih duqv siou wuov nyungc orqc. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh. Laa^mbaan mbuox Yaakopv, ei ninh mbuo nyei leiz, dorc oix zuqc dorng jaa ndaangc nziex, maiv maaih leiz dorng jaa ndaangc dorc. Zuov taux dorc dorng jaa liuz, mv baac buatc Laa^mbaan hnyouv jangv nyei taux naaiv deix jauv, ninh ziouc mbuox Yaakopv, yiem naaiv 27 yiemc, Meih oix zuqc zuov naaiv norm 7 hnoi nyei yinh jiex liuz, yie aengx bun sieqv-faix meih longc. Mv baac meih oix zuqc aengx tengx yie zoux 7 hnyangx gong. Naaiv deix 7 hnoi naaiv se Laa^mbaan nyei 7 hnyangx. Ninh longc gau Yaakopv nyei qaqv gaux nzengc aqv. Yaakopv duqv hoqc hiuv nyei jauv gengh camv haic, mv baac ninh longc i dauh auv, se maiv horpc hnangv naaiv zoux. Ninh maiv dingh liouh nyei maaih buangh guaix ngoic. 28 yiemc. Yaakopv yaac laengz aqv. Zuov naaiv norm cing-jaa yinh nyei 7 hnoi jiex liuz, Laa^mbaan bun ninh nyei sieqv-faix, Yaakopv, zoux auv. Yaakopv oix zuqc zoux gong lauh taux i gouv, se maiv zeiz hnangv ninh mbuo dingc jiex wuov. Loz nyei zoux gong 7 hnyangx mv baac se aengx lauh cuotv mingh taux 14 hnyangx. Naaiv baan dingc daaih se zoux bun ninh longc i dauh auv. Hnamv nyei mienh muoz aac, m'nziex meih hnamv daaih naaiv deix jauv-louc se yiem Ging-Sou, bun cing gorngv Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh longc camv dauh auv fai? Se maiv zeiz. Tin-Hungh maiv zipv fiev yiem Ging-Sou nyei nyungc-nyungc jauv zorqv nyungc zeiv daaih. Tin-Hungh maiv zipv Saadaan gorngv-baeqc. Tin-Hungh maiv zipv Ndaawitv zoux zuiz nyei jauv. Tin-Hungh siemv dingc Ndaawitv zoux nyei zuiz. Mv baac fiev jienv naaiv deix yietc zungv jauv-louc se weic zuqc naaiv deix i nyungc jauv-louc se yiem Tin-Hungh dorh jienv mienh fiev daaih. Tin-Hungh bun mienh ei jienv ninh nyei za'eix fiev daaih. Naaiv se Tin-Hungh yiem Mose nyei hnyouv zoux gong, bun ninh fiev Tin Deic Douh 29 zaang. Tin-Hungh bun fiev jienv zien sic gorngv Yaakopv longc i dauh auv, eix leiz se Tin-Hungh buatc horpc zuqc fiev jienv naaiv deix jauv-louc yiem Ging-Sou. Zeiz nyei, Tin-Hungh buatc Yaakopv zoux nyei sic se maiv horpc, dongh ninh longc auv gauh camv yietc dauh. Yiem naaiv jiez gorn mingh, Yaakopv nyei hmuangv doic maaih guaix ngoic camv jienv faaux. Mienh muoz aac, mbuo buatc taux ih hnoi nyei Ging-Sou se gorngv taux gorngv-baeqc nyei jauv se za'gengh maiv yaauc. Mv baac maaih ziex dauh sienx Giduc nyei mienh, maaih deix ninh mbuo maaih gorngv-baeqc la'haaix, haaix zanc yaac loc gorngv-baeqc jienv. Maaih dauh baav ninh mbuo gorngv haiz sienx Tin-Hungh daaih maiv oix gorngv-baeqc. Mv baac yietv taux ziangh hoc fai maaiz maaic ga'naaiv ninh mbuo gorngv oix zuqc gorngv-baeqc la'haaix. Mv baac zien nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo maiv dungx gorngv-baeqc gauh yaauc orqc. Mv baac hnangv naaic yie oix daux gaux weic taux naaic deix mienh oc, dongh haaix dauh mbuo mv oix gorngv-baeqc mv baac loc gorngv-baeqc jienv nyei wuov. Hnangv naaiv mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo zorqv cuotv mingh orqc, bun mbuo mv maaih gorngv-baeqc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv daux gaux orqc, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Dor-zic mbuo nyei tin-dorngh Diex, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei wuov dauh Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo se benx baamh mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv gorngv-baeqc nyei jauv se Tin-Hungh maiv oix. Gorngv-baeqc nyei jauv yaac maiv yaauc. Mv baac yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo oix ndutv, mv oix maaih gorngv gorngv-baeqc nyei jauv yiem yie mbuo maengc, mv baac yie mbuo mv haih tengx yie mbuo ganh. Norm ziangh hoc yie mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo, tov Ziouv ganh bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo haih hingh jiex gorngv-baeqc nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh zorqv gorngv-baeqc nyei jauv cuotv yie mbuo maengc mingh, bun yie mbuo yiem naaiv mingh, bun yie mbuo gorngv waac zien nyei hnangv. Haaix nyungc hnangv haaix nor yie mbuo yaac ziux naaic gorngv hnangv. Yie mbuo mv oix maaih gorngv-baeqc nyei jauv, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx zorqv cuotv mingh, bun yie mbuo benx siang-mienh, bun yie mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, bun yie mbuo zuangv Ziouv Yesu, bun yie mbuo maaih fiem-fingx hnangv Ziouv Yesu nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx bun yie mbuo mv dungx maaih gorngv-baeqc nyei jauv yiem yie mbuo maengc oc. Tov Ziouv ganh caux yie mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv yie mbuo yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo hoqc nzengc mbuoqc naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv, doix jienv naaiv norm ziangh hoc. Ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun dauh dauh oc. Aengx maaih ziex nyungc dongh yie maiv hiuv, maaih ziex norm dorngx yie mingh maiv duqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.